Hi guys, phung kaham. Tini haino hai muya chaphinai, muya gudok. Khe muya gudokni bagwi ang helemani system phunuknai. Hinkhe muya gudok khaina khe chikon chikon khlai ma rago. Thangnai hinkhe ang kotor kotor khe rai phunukha. Gudokni bagwi hinkhe chikon chikon. O hai khe gudokni bagwi chikon chikon khe ra. A few moments later. Tini khe muya gudok khainai, mainly muya no gudok khainai. Phiyaba boni loge o kisa kisa oino sobji ba oino mui no bo haino daloknai ta. Khe omo khai khe muya hai se gudok khai khe kwbangma wng thang pai. Muya no chikon no gudok no khe chikon no nwkhai omo bang se thang ya. Aswk thung pari rwya. Hinkhe boni loge o alu ronai swkangna bagwi, boni loge hinkhe a ronai, boni loge o hinkhe omo sotwi borobok hwnta, sotwi ni bwlai kwlwi sotwi borobok no ronai, bahai moto wngna bagwi aswk kwbang roya. Omto moso hinkhe rubia bo kisisa ronai, rubia no bo o kainwi swk kaitham swk roi ronai. Hinkhe omo khe jephru mono aphuru khe khunjrukpui, khunjrukpui, omo khe khunjrukpui belai khe fresh. Omo South India rok khe kari pata hi borok khe motom khe chalai ta, chwng khe chini Tiprasa ni khe khunjrukpui tei bandar, khunjrukpui tei bandar. Omo South Indian borok rok khe borokni kari pata hi chama hai ta, chini bo omo tongo. Tei tam rwnai? O, omo kaisa. Omo bo haino kisa rosnai, omo khe khamkha, sikang bo hwno baksa, baksa khe khangkha borok hwn ta. Hinkhe bono kisa rwnai. Tei khe, hinkhe nai tongdi, ang sungbai chama porjonto loge loge khe nai tongdi. Belai khe thok sinai tini. Hinkhe puila ang tamo khainai, muya, alu, ano mophungranai. Hinkhe omo kaisa ronai. Hinkhe omorok khe ulo ronai. Borok bai baksa rok khe belai khe mungwi kepek khe thokya wng ta. Haini bagwi je kwrak kwrak mona kothin bono swkang moroi na ta. Hinkhe ulo hinkhe rubia ronai. Tikhlaiwi gudokna phuru khe omo khunjrukpui ronai. Hinkhe aswkno ang sungwi nai, sungbai mani pore khe gudokwi chama porjonto loge o tongdi. A few moments later. Tabuk mungha mui bwtwi sokorwi gudoknai. Bwtwi kom wngnai. Tabuk khe khunjrukpui rosnai. Tabuk ani gudok bai mai chani ready, lai bwlai o. Hwnkhe jinga bai a, jinga bai a. Yang khe thaichuk, yang sosa, tei kawaji, hwnkhe anaros. Aswk kheno chini lunch ni item. Hello guys, tini muya gudok sungbai tabuk chalainai. Omo khe muya gudok, omo khe jinga bai a, khe aswkni chini mui pot, hwnkhe yang khe to sosa, kawaji, carrot tongo, to anaros, thaichuk. Tinini lunch ni item. Tabuk chana bagwi surinai, hwnkhe chabaiwi kisa comment khaidi, surinai. Chuknohani Apha Kaitor nono hambai o chamungni bagwi, o chamungno chagwi chwng sak kaham khe tongnani ashirbad khaidi, tei machaya manwirokno chardi, tei chini nukhungo mol brum brum nukjaya nokphang khe tongjadi. Surimarok chaya tongkhe nakardi, chamarokno hamari kwplwng rwdi hwnwi kisa surima Subrai Jisuni mung tei Apha Kaitorni thani sano. Amen. Gudok chagradi. Chagwi comment khairadi. Thokha. Thokha. Ekdom. Norok chakhe norokni yasi sima wasulainani obosta. Nwng item paina rwng khe ba. Gudok go ta ta ronai bo expert. Gudok sungnai sakhe bazarni je gudok o gothokmani toi phi.